Si una alarma oye sonar, él no tardará en actuar. Si atrapado alguien está, un aviso y llegará. Deprisa viene Sam, el bombero confía siempre en Sam. El bombero es muy leal, es nuestro héroe local. Sam el bombero. El avión caído de papel. Luego abre la hoja y vuélvela a doblar por la línea diagonal. Dobla sobre las líneas E, F, G y H y levanta las puntas y ahí está. El piloto Norman Price está listo para surcar los cielos. Hola, Dilis. ¡Bombero Sam! ¡Mira esto! Ahora no tenemos tiempo para tus juegos, Norman Price. Es el día de prevención de incendios. Sam, el bombero y yo tenemos mucho que hacer. Pase, oficial de estación Steel. Disculpe a mi Norman. Lo siento, Norman. ¿Me lo mostrarás en otra ocasión? No se preocupe, Dilis. Solo es una inspección de rutina para verificar que el supermercado sea seguro. Para eso es el día de prevención de incendios. Seguridad. Oficial de estación Steel, ¿podría sujetar la escalera mientras reviso el detector de humo? Claro, Sam. Primero la seguridad. Revisa frecuentemente los detectores de humo, Dilis. Ah, sí. Muy frecuentemente. ¡Ay! ¿Qué es ese horrible ruido? Es la prueba, Dillis. Nos dicen que el detector de humo está... ¡Gran incendio de Londres! ¿Qué fue eso? ¡Ah! ¡Está en mi cabello! ¡Ay, mamá! Norman Price. ¡Ay, no! ¡Ayuda, por favor! No se preocupe, Dilis. Yo la ayudaré. No es un murciélago. ¡Oh! Es una belleza. ¡Oh! Oficial de estación Steel, qué gentil. ¿Qué? No. Cuando dije belleza me refería a... Si ya terminaron, ¿podemos revisar la salida de emergencia? Bueno, parece que la salida funciona. ¡Ay! El oficial de estación Steel no es divertido. Debe haber alguien por aquí que disfrute un espectáculo aéreo. Todo está en orden, Dillis, pero debes tener cuidado con las cajas vacías y los restos de empaque. El papel y el cartón pueden provocar incendios. Los dos han sido de mucha ayuda. Lo menos que puedo ofrecerles es un té. No, se lo agradezco mucho, señora Price. Sam y yo tenemos que irnos. Tenemos mucho trabajo que hacer. ¡Au! ¿De dónde salió esto? Norman Price. ¿Otra vez él? Ven aquí. No, creí que era el día de prevención de incendios, no el día de perseguir a Norman Price. Pero conozco un lugar donde no me toparé con el oficial de estación Steel. Nadie prevé incendios en una estación de bomberos. Este será el mejor de todos. El piloto Norman Price vuelve a los cielos. Buscaré a alguien que sepa apreciar los aviones. Picar la zanahoria me gustó, a Chicho pelarlas eso hago yo. A Pip Pop un rico guisado salió, y luego el que lo hizo se lo comió. Pidutiba. ¿Y qué te trae a mi cocina, Norman Price? Nada. Es decir, quería mostrarte algo
¡Algo fabuloso! A mí no puedes engañarme, Norman Price. Sé exactamente lo que tramas. ¿En serio? Sí, sé que te encantan las zanahorias. ¿Qué? Aléjate de esa olla. Fuera de mi cocina. ¡Fuera! Pero, oye, ¡Fuera! yo no estaba... No, es que... Ay, A chip chop piripop lo hago yo. A chip chop piripop me gustó. A Bip Bop un rico guisado salió. Y luego el que lo hizo se lo comió. Sí. ¡Ah, Cridlington! ¿Cómo va la preparación de la cena? Espero que no se haya quemado. Puse la sopa a hervir. Estará lista en 1 hora. ¡Excelente! Prevenir incendios abre el apetito. Oh, oh, ¿qué es esto? ¡Oficial de estación Steel! Norman Price, ven aquí, jovencito. Este avión no está nada mal. Norman, Hola, Sam. dime cómo van tus aviones de papel. Terrible. A nadie en Pontypandy le gustan los aviones de papel. ¡Bolas de fuego! ¡El teléfono! ¿Emergencia? ¿Qué servicio requiere? ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Fuego en la cocina de la estación! ¡Sam! ¡Sam! ¡Fuego en la cocina! ¡Fuego en la cocina de la estación! ¿Acaso será...? Cierra el gas, Elvis. ¡Gas cerrado! Elvis Cridlington, había un extinguidor de incendios al lado de la salida. Lo siento, señor. Me alarmé. ¿Qué le pasó a mi sopa? Oh. Ya había sobrecocinado la cena, Elvis, pero jamás tanto. Los bomberos deben apagar incendios, Cridlington. No causarlos el día de prevención de incendios. No sé qué fue lo que pasó. Aquí hay algo que podría darnos una pista. ¡Ajá! ¡Un avión de papel! Tal vez eso nos diga quién fue el culpable. Ah, sí. Es una carta y tiene un nombre escrito. Querido oficial de estación Steel. Oficial de estación Steel. ¿Fue usted? ¡Claro que no! Fue Norman. Norman Price. Lo siento. Fue un accidente. Solo buscaba a alguien que le gustaran los aviones de papel tanto como a mí. Entiendo, Norman. Tal vez debería hablar con él, ¿no crees, Sam? Hierro por el camino recto y esas cosas. Buena idea, señor. Ay, no, pobre Norman. Seguro sí fue un accidente. Espero que el oficial de estación no sea demasiado duro con él. Descuida, Elvis. Creo que el oficial Steele y Norman llegarán a un feliz acuerdo. La primera regla de los aviones de papel, Norman, es tener cuidado dónde los lanzas. Ahora, mira esta pirueta. ¡Genial! Este siguiente truco se llama el tirabuzón. ¡Ah! ¡Wow! ¿Cómo hizo eso? Solo tienes que estirar el brazo al lanzarlo.